staff কোনবোৰ, ঠিক আছে, ইয়াৰ একদম logic, আমরা ইয়া কাম যে করলে কোনো লাভ হবে না, বরঞ্চ case হইব না। Case হইব। Bo mungthama no chung mtui burdi bai brekhe naima kau tui chung bsa nai, bo ni jora yaphai ou, chini ata Joseph Pano no poila brekhe khe ang no burdi chá naima bo ni jora yaphai ou. Bol baikhlai tongnai, mphang baikhlai tongnai hingmani situation le tang le bisi face khe ya ba. Chung le abo dei khe ma se physical work se chung le bisi bo face khe mo, manpower chung le bisi nang ou. In comparison to plain area solution. Plain area wo je kom staff bai khe solution khe ma easy ongmo slái le, hilly area wo le bang staff ni bo se, mphang baikhlai naima time khainai, ubo khenai, ubo khenai nangmo, physical work activities bisi bangmo nuhmung bai ye, ro manpower bisi nang ou hing ye kha khe thanng ye brao no saming khe, chini kau khna kau tong khe ye, mane aini juktigoto le, at least current ni khetre le ma tong ou. Ong ye, current ni tui asuh jono sanai, jodi tre group bangma rao tongphaimo ba, brao tre burdi kaham kaham rinai, chung brao no brao khnalai na, akhe tre tre point rao agenda rao, yakgo ektar por ektar ang chungnai. Ano phone khe ou, Sir, good morning, omo call khe, bung sa ano, Sir, nini ILR le 11 degree ong kha sa, hing sa khe, ang aini status, mane chung to public vaccine no tong hang khe abo aini chakri ni, abo ang ni nang ni mane. Khe ang sa bo no, thik ase, ang health department, chini Anando Bazar ni chini je stakeholder tong jao, bung bai khe ang communicate khe nai. Hing khe accordingly, je phuh pho ang skang pho aini bo public vaccine no drao ma ba delivery section no kupi rao bai khe, candle rao bai khe sao ye brang khelai ou. But bo to brang khe mai ou. Bo crisis no brang candle rao sao ye brang khe mai ou. Lai ri mai ou crisis no. However, public vaccine no mane lai ri mai ya. Public vaccine once koi mane pura chini chakri obdi. Le chung le khupo lanai, sohojogita khe nai, upokar mai nai. Bo se theory. Khupo lanai tma ong tong, sohojogita khe nai, je abo no supply khe nai rao no, government no bung to, je kuno brouh no bung to, sohojogita khe nai, akhe abo ni upobhog bu khe nai chung. Akhe se. To bo theory chung hing no. Ta khe chung nuh ha boro bo tma, chini thing yo problem lai tongmo khe tma, current ni fluctuation ongmo. Current thanng ou phai ou, thanng ou phai ou ongmo, jeta ojukti babe. Brekhe mi ojukti, je saroi yo je kuno ekta karon pho ong tong, o karone, o karone. Mane karon hingmo khe bo watoi phai khe bo keha karon pho hingmai ou. Even watoi kroi pho, bini time souhphai khe thanng thanng ou, which is karone o karone. Aini advice se, bo to yakgo chung finalize khe mane house bai se mai da. Tai khnamo khe staff khe kenoi, duijon staff existing ni khna ou. One is Ojinath, another khe Surendra Debbarma khna. Bo to behenjoi no proxy de gla de. Anyway, duijon to staff chung ou. Mangmi 38 ta branch wo kenoi bai ong phi. Highestly collection ongmo, mane, that means bill ongmo khe Anando Bazar hoite se ongmo. Keu nouh wo 1500, keu nouh wo 1000, keu keu ni nouh wo 700, 300, 400 khe ye, bo siram dei chini ro wo je bill ongmo, chung tre bai compare khe khe Anando Bazar se highest. Consumer bo consumer. Consumer bang. Tao to Khasnam, Tongsnam, Naisingpara, Asapara no je settlement no additional khe khe tre se increase. Ang sob khe sani hingmo khe brekhe ye, abo ong bai ye, chung nangmo le, khud Anando Bazar ni brao ni dei khe mai tongnai staff Likhindro tong ou. 10 da wo 12 13 jona je plain area wo engage khe mai ong khe, Likhindro no 10 da wo tong ya mani deputation no Likhindro no Anando Bazar ni khe scooty bu tong khe brao no tre bung cooperation.